Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 18 tut 12 ciq kèní 14 ciq vdòng taq kèní íe. Namaqí kadø dèdvmnønge. Vsvng tiq gǿ nø vyv̀ng 100 go vdá we tiq go vmv̀nnvm nìnø angí 99 go svng shìgòng rvgaqø là ngò dvngí vmv̀ná mì we go svng lá nvng diá mì we mv-í ma. Ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni wego lá lún bǿà kvt ang nø màmvn we 99 go mvdv̀m wego rvt nø té dvbùe. Welòng dø tiqdvchá muqlàng taqlap vl pè nvpè nø cv̀mré yarì taqkèní tiq gǿ gø̀nshaq svng gø vmv́ng mvkàmò we íe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq shøn nø shóngv̄me. Angtø̀ng gø vjāv̄me. Gvrayò mòngkà nø kàdvgvp gø døngv̄nge. Kàdvtutshú Esayaí shø̀nò we nø í dv́ngte shvngbe nø vmv̄ngv̄me. Inìgø gvray mòngkà nø dvciq lvpat døngdv̄re wa nø dèshvtnìe. Gvray nø vlíng vpolv́m mvvl ngv̀ng dønge wa nø Cing Teresaí shø̀nò we. Gvray nø dvciq lvpat døngv̄ng rvt ang mvkong nøt gø dvciq lvpat v́l dønge. Nøngmaqò lvpat gø shø̀n padø tiqlv̀ngcè wa íe. Tiqlv̀ngcè wa zúnshàì dvgvp vsvng kaq gø vlúmshàìe. Gvray Gvsvng kaq gø vlúmshàìe. Dvciq lvpat ngv̀ng døng we gvray nø dvciq lvpat zúnshìlv́m dvng gø dvbvng ngutne. Vsvngí dvbvng rà lòng nø zømlv́m vdálv́m gø v̄le. Gvrayò shóngnøt nø rvtø̀ vrv̀m døngv̄nge. Nøngmaq zúnshàì we lvpat taq shaqcv̀m gǿ svng dvbvngì kvt wa gvray ang nøt í lòng taq dì we íe. Wervt nø nøngmaq shvngbe shaqcv̀m gǿ svng dvbvngì kvt wa gvray ang nøt í lòng taq dì we íe wa we svng dvdvm vjá ngì nø zúnshìlv́m wàí. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀kùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì we washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv̀nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng jø̀m svng mvrøt nø, muqlàng Shvngbe Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́r shúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kvt nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Artø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dini døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē nø nònggùn zi mvyǿnge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zi mvyǿnge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø Gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøl ra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi mvyǿnge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtan nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiqgv̀n gv̀nshì we nvng vbúnge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakà nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pà rvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè vdv́ng dvyøq kvt kèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. Wervtnø shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø vyúng kvn yv̀ng kvtshì rvtø̀ tuq ráì dø tiqdvchá, dèni nø kopi tuk, mongla tuk, bø̀nbung lúngì tvrà mvshǿr nvng Ostria móngdànò dø̀ngku vdùng wulaq tvmu bv̀nlì ku wàò dang dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq BC 600 nǿng vzv̀ng kaq mongla tuk vyaí svng Ashaq nvng mèté bìnle mvniq rvmè rvgaq taqø nv̀mlat yv́ng lún yà ngà wae. Weyv́ng kèní udø udø Uropa tìbo tut kaq svng tuq yà ngì nø, weyv́ng kèní AD 1541 nǿng dvgvp nø Francis móngzøngcè tiq gǿí Amerika móngdàn tìbo tut kaq svng ríò nø kvt yà ngà. Gvzà vchak we vyúng kvn yv̀ng tiq lùng í nø, dènila mònggàn døngtáng chat vlat kvtshì bǿì we íe. Vrá nø Ostria móngdànò vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n katnò we bv̀nlì tvmu taq gvzà vchak yv́ng gà lòe, vbá we svng yv́ng lúnshìe. Kvtshì we ang dvpǿ nø 7% dola, 3.8 billion íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì lùng nø ni vrv̀m v́mshì lùngò nv̀mlat mvpv́ng gø íe. Móngdàn vdùng v́mshì lùng nvng køni móngdàn kaq svng nv̄mshì lùng taq gø téwa vjú zí lúne wae. Ostria móngdànò wulaq wáshì lùngò nv̀mlat 10 pv̀n taqø vyúng kvn yv̀ng nvng mvcí dvyø̀ kvtshì lùng nø zìdvng vbì taq gv́rshìe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we tvmu bv̀nlì 10 pv̀n yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùng rì svng gø lv̀mpv̄ng ram ziyá dvlà cø̀mla taq dvta nòe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we bv̀nlì taq nǿng vrv̀m 3.4 billion høq íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì we tvmu bv̀nlì yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùng rì svng gø lv̀mpv̄ng ram dvlà tiq taq dvtanshì dø tiqdvchá íe. Akvt dø kvtshì pv̀n rì yv́ng kèní nv̀mlat 10 pv̀n rì nø høqbì, bakisì, tvlú, pvyé, gvro mvshé, mvzang, svlat, mùnglàuq mvshé, vno, bán gopi mvshǿng, dvgá dø í rì gø mvme vbáe. Tìni Afrika móngdàn kèní gopi kvtshì we tvmu bv̀nlì svng nǿng vrv̀m 2004 nǿng kèní 2013 nǿng høq kvtshì wáshì bǿì lòng svng gø lv̀mpv̄ng ram taq dvta nòe. 2004 nǿng taq danching 1.7 cèn rvzé kvtshì nø wáshì bǿì nìgø 2013 nǿng taq nø 1.4 cèn dv́ngte wáshì bǿì. Nǿng vrv̀m 2004 nǿng 2013 nǿng høq gopi kvtshì we danching svng cø̀mla hang vbá dø dvta nòe. Mvluq vtvng danching 1 cèn 4 mùn yv́ng kèní 1 cèn 6 mùn 5000 rvzé høq wá lú nòe. Lúnshì rì yv́ng kèní gopi tuk 70% svng angde móngdàn vdùng taq v́mshì nø vchérì svng nø køni móngdàn kaq svng shvlē nø nv̄mshìe. Mònggv̀n taqø gopi tuk nv̄mshì lòng nø 0.26 dv́ngte v̄le. Mònggv̀n taq zìdang 29 taq vl we móngdàn gø íe. Køni móngdàn kaq shvlē nø nv̄mshì we taq téwa nø Afrika móngdàn rìí nø Uropa kaq Netherland, Switzerland nvng England móngdàn rì íe. 2015 nǿng 2016 nǿng vdùng Ostria móngdàn taq gopi tuk bv̀nlì gvbà ku kvtshì wáshì vsvng gorø nø 280 rvzé vl nø kvtshì we rvgaq ègaq hekta nø 2340 ègaq v̄le. Ostria móngdàn taqø 2015 nǿng 16 nǿng vdùng taqø danching 69400 danching wá lún yà ngà. Ègaq shvrà nø 2340 ègaq hekta íe. 2016 nǿng 2017 nǿng vdùng taq nø køni móngdàn kaq svng namò yv́ng kèní lúnshì we dola 4.6 wv̀n rvzé lú nòe. 2012 nǿng 2013 nǿng kèní 2015 nǿng 2016 nǿng høq gopi tuk tvmu wáshì bǿì we danching nvng lún bǿà we ang dvpǿ rì svng ziyá dvlà hang taqkèní lv̀mpv̄ng rv̄m taq shvlá wacè dvtanàò lòng svng gø vkvt dø yv́ng lúnshìe. Gopi vyúngkvn yv̀ng angpv̀npv̀n shvngbe muqhǿm bóng 2011 nǿng kèní 2012 nǿng, 2016 nǿng kèní 2017 nǿng høq køni móng kaq shvleshì we danching nvng shvleshì dola gv̀msùng svng ziyá dvlà hang cø̀mla kèní dvtanòe. Vrá nø Australia móngdàn taqø 2015 nǿng 16 nǿng lúnshì lòng zìdvng gopi tuk 42.6 wv̀n ang dvpǿ wá lú nòe. Victoria móngdàn kaq 28 yàkàìnung, Queensland móngdàn kaq 20 yàkàìnung, New York móngdàn rì íe. Mvdø̀ng shvleò we móngdàn rì nø Singapore móngdàn nvng Japan móngdàn rì íe. Ngv́mshì móngdàn rì nø Thailand, Hong Kong, Indonesia nvng dvgá móngdàn rì íe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalòng nø Australia móngdàn dø̀ngku vdùng taq gopi tuk vyúngkvn yv̀ng kvt dvzaqshì yv́ng kèní lú nò we danching nvng angde móng kaq køni móng kèní gùng we dola gv̀msùng rì svng vkvt dø ziyá dvlà cø̀mla rìí dvtanò we dvtit tvle nø paqzí zi we kàru taqkèní dvshvngshì we íe. Tá lú nì we vnvm vchvng rì taqkèní gø a lì we shvrà rvgaq taqø gopi tuk nvng vyúngkvn yv̀ng angpv̀npv̀n svng kvt dvzaqshàí gopi tuk nø góng dvpvt gvzà vjú zí lún we vyúngkvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tuq ra we rvtø̀ taq vrá tiqkvt gopi tuk í vjú zí lún dang dvtit tvle nø dvshv̀nglv́m íe. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. shóngnø.